On m'affirmait, partout les cités de vapeur s'enveloppent, où l'homme dans les forces s'exalte et se complaît, bat le cœur fraternel d'une plus haute Europe. De la Sambre à la Roure, de la Roure à l'Oural, et d'Allemagne en France et de France en Espagne, l'ample entente disperse un grand souffle oral, qui va de ville en plaine et de plaine en montagne. Ici, le charbon fume, et là-bas l'acier bout, le travail est sombre et la peine y est rude, mais des tribuns sont là dont le torse est debout, et dont le verbe éclaire au front les multitudes. Au soir d'émeutes brusques et de battants tocsins, quand se forme et grandit la révolte brutale, pour qu'on soit imposés les vœux et les desseins, leurs gestes fulguraux domptent les capitales. Ils maîtrisent les parlements astucieux, grâce à leur force franche, ardente et réfractaire. Ils ont le peuple immense et rouge derrière eux, et leur grondant pouvoir est fait de son tonnerre. Leurs noms sont lumineux de pays en pays, dans les foyers où l'homme et la femme travaillent, où la fille est la servante des plus petits, leur image à dessous s'épingle à la muraille. On les aime, ne sont-ils point simples et droits, avec la pitié grande en leur âme profonde? Et quand s'étend en sa totale ampleur leur voix, ne couvre-t-elle point de sa force le monde? Et l'on disait encore: eux seuls tissent les raies où sera pris le sort. Qu'un roi hérisse un jour de ses armes la terre, leur ligue contre lui arrêtera la guerre. Ainsi s'abolissaient l'effroi, le trouble et le souci, et s'exaltait la foi dans la concorde ardente. La paix régnait déjà normale et évidente, comme un déroulement de jours, de mois et d'ans. On se sentait heureux de vivre en un tel temps, où tout semblait meilleur au monde, où les génies juraient de le doter d'une neuve harmonie, où l'homme allait vers l'homme et cherchait dans ses yeux on ne sait quoi de grand qui l'égalait aux dieux. Quand se fendit soudain, en quelle heure angoissée, cette tour où le rêve étageait la pensée. Ce fut en août, là-bas, au Reichstag à Berlin, que ceux en qui le monde avait mis sa foi folle se turent quand sonna la mauvaise parole. Un nuage passa sur le front du destin. Eux qui l'avaient proscrite accueillirent la guerre, la vieille mort casquée atroce autoritaire, sortit de sa caserne avec son linceul blanc pour entraîner l'horreur sur les pays sanglants. Son ombre s'allongea sur les villes en flammes. Le monde se fit honte et tua la grande âme qu'il se faisait avec ferveur pour qu'elle soit un jour l'âme du droit devant l'audace inique et la force funeste. Aux ennemis dont tue et ravage le geste, il fallut opposer un cœur qui les déteste. On s'acharna ensemble à se haïr soudain. Le clair passé glissa au ténébreux demain. Tout se troublait et ne fut plus en somme que fureur répandue et que rage dardée. Au fond des bourgs et des campagnes, on prenait peur d'être un vivant, car c'était là ton crime immense, Allemagne, d'avoir tué atrocement l'idée que se faisait pendant la paix en autre temps l'homme de l'homme.